Dyma Annes Eiros. Pyn daeth gynta. Ym morau bach y byd o crewyd pob peth byw. Ond pyn daeth gynta, meddych chi, yr wy neu'r iar neu'r cyw. Y dyfodd derwyn dal dan effaith glaw a gres. Ond pyn daeth gynta, pwy all ddweud? Y dderwen fawr neu'r mes. Daeth bodau gwyllt a ffrwyth i guddio noeth neu'r wlad. Ond pyn daeth gynta, dyna'r pwnc. Blodyn neu ffrwyth neu'r hat. Daeth ei wod, teigrod, eirth, Heli ffent o tew. Ond pyn ddaeth gynta yn y byd? Y llew? Neu'r cynnau llew? Er hol i'ch tad a'ch mam, a'r bobl ddoeth i gyd, does neb awyr yn iawn sut byd, y morau bach y byd.